Nunatsinni ilinniarfiit ilinniartukitsut eqqaaneqaraangata ilaatigut peqqissaanermut ilinniarfimmi sygeplejerskinngorniartut eqqaaneqaqqajaasarput. Soorlumi Inatsisartunut 1999-imi qineqqusaartoqarmat partiit ilaannit siunnersuutigineqartoq taamatut ilinniarneq sygeplejerskimut naammassisartut ikippallaartaqimmata ilinniartitaanerat nunamut allamut soorlu Danmarkimut nuunneqartuuppat pitsaanerussasoq. Namminersorneq pillugu isumaliooqatigiissitat tunngaviusumik saqqummiussaanni ilaatigut allassimasoqarpoq ilinniarfiit ilinniartukitsut ilinniartitsitukitsullu nunatsinni ingerlanneqanngippata pitsaanerussasoq. Nunatsinni aviisit ilaata allassimasoq tunngavigalugu tamanna allaaseraa 1999-imi siunnersuutigineqartoq namminersornerlu pillugu isumaliooqatigiissitap allaaserisaa innersuussutigalugu. Sygeplejerskinngorniat ilinniarfiat namminersorneq pillugu isumaliooqatigiissitami pineqanngikkaluartoq taamaattoq isumaliooqatigiissitameersumit nassuiaatitsissaagut ilinniarfiit qanoq ittut tikkuartuneqarneraluarnersut. Aammali aallakaatitami sammissallugu sygeplejerskissatut nunatsinni ilinniartitaaneq unitsinneqassagaluarpat tamanna qanoq sunniuteqassanersoq. Peqqissaanermut ilinniarfimmi sygeplejerskissatut ilinniartitaaneq 1994-imi aallartippoq. Ukiut taakku ingerlaneranni 46 naammassillutik. Agguaqatigiissillugu ukiumut arfineq-marluk arfineq-pingasulluunniit naammassisarlutik. Namminersornerullu Oqartussat peqqissaanermut ilinniarfimmut ukiumut 14 millioner koruunit aningaasaliissutigisarpaat. Inatsisartunut 1999-imi qineqqusaartoqarmat partiit ilaannit oqaatigineqarpoq sygeplejerskinngorniarneq Danmarkimi ingerlanneqartariaqartoq naammassisartut ikippallaaqimmata aningaasartuutigineqartartullu amerlavallaarlutik. Taama oqarneq tunngavissaqarnerluni. Der er det, man skal igen huske på, at man kan ikke se på sygeplejerskeuddannelsen isoleret, fordi peqqissaanermik ilinniarfik er en uddannelsesinstitution, et center. Eqqaamasariaqarpoq manna kisiat sygeplejerskinngorniat ilinniarfiginngimmassuk. Manna peqqinnissamik tunngaviusumik ilinniarfiuvoq. Sundhedsmedhjælperitut sundhedsassistentitullu aamma ilinniarfiuvoq, pikkorissarnerillu aamma maani pisarlutik, tassa qitiusumik ilinniarfiuvoq. Taama oqartartut tassa sygeplejerskinngorniat ilinniarfiat matuneqarpat pitsaanerusoq paasisariaqarpaat maani pissusiviusut allaalluinnarmata. Oqaatigineqartarnerpullu ilinniarfik ilinniartukitsuusoq aningaasartornaqisorlu tunngavissaqanngilaq, akerlianimmi ilinniarfipput ineriartortutut inerititaqartartutullu oqaatigisariaqarpoq. Man skal huske på, at uddannelsen den startede, de første blev færdige i 96. Og i dag har vi uddannet 46 sygeplejersker. Og skal man gå ind og kigge på et gennemsnit, så kan man sige, jamen det svarer til et gennemsnit på syv til otte om året. Men samtidig må Eqqaamasariaqarpoq sygeplejerskitut ilinniartut siulliit 1996-imi naammassimmata. Sygeplejerskitut ilinniarsimallutik ullumikkut naammassisimasut 46-upput, agguaqatigiissillugu ukiumut arfineq-marluk arfineq-pingasulluunniit naammassisarlutik. Sygeplejerskinngussallutik qinnuteqarusuttut amerliartornerat ukiuni kingullerni malunnarsiartorpoq. Nunatsinni nammineerluta sygeplejerskenik ilinniarsimasuuteqalernissarput oqaluuserissallugu soqutiginarnerpaanngilaq, pingaarnerpaasoraarami ilinniartuutigisartakkatta ilinniartitaanermikkut pitsaasumik angusaqartinneqarnissaat, nunatsinnilu sulinermikkut akisussaaffeqarlutik inuiaqatigiinnut sunniuteqaqataanissaat. Taakku ilaat naammassereersimallutik allanik qaffasinnerusunik ilinniaqqittarput, tassalu avataaniit isumalluuteqanngitsutut oqaatigisariaqarpugut. Sunamita tunngavigalugu taama siunnersuuteqartoqartoq? Jamen, det er jo svært at vide. Vi forsøger at give information omkring uddannelserne, og jeg har oplevet, da på et tidspunkt, hvor det blev trukket frem, om man Ilisimanngilara suna tunngavigalugu taama oqartoqartarnersoq. Sygeplejerskinngorniat allami ilinniartitaalerpata pitsaanerunissaanik oqartoqarmat Nerisarfimmiitilluta ilinniartut 32 aperaakka Danmarkimi ilinniartuugaluarunik qassit ilinniarnerminnik naammassissagaluartut. Marluk akipput naammassisinnaassallugu, sinnerili oqarlutik ilinniartitaaneq nunatsinniimmat ilinnialersimallutik, allamiissimasuuppat ilinniarnerminnik aallartitsisimanaviaratik. Maaniitsilluta malunnartorujussuuvoq nunaminni eqqissillutik ilinniarnissaminnut periarfissaqartitaanertik pingaartittorujussuugaat. Allami iniartunngussagaluarpoq, qanoq issagaluarpa soorlu manna qimallugu? Artornassagaluarpoq. Pissutigalugu kalaaliunera, Kalaallit Nunaannut aamma, qanoq oqassaanga. Kalaaliussusera aamma maaniikkami. Nalunngisaqaqaanga, ikinnguteqarlungalu ilaqutaqarpunga aamma tamaani. Immaqa sapissagaluarpara. Imatut oqanngillunga ilinniagara sapissallugu. Kisianni qanigisat amigaatiginartarami. Una ilinniagaq imaannaanngilaq, taavalu tapersersorteqarnissaq amigaateqarnartaqaaq. Ja, immaqa sapissagunaraluarpara. Manna nunatsinni ingerlanneqarmat soorlu erseqqissumik oqaatigineqarsinnaasarpa soorlu nunatsinnut tunngasuusoq manna ilinniartitaaneq? Tassami, Kalaallit Nunaanniikkami, kalaallit ilinniaqqinnerannut ataasuuvoq. Una allaanerussavoq immaqa Qallunaat Nunaannut ilinniariartarneq allaanerugami soorlu nunarput qimallugu. Ila. Ja, oqarsinnaavunga, ingammik una immaqa eqqaalaarsinnaavara uagut atuaqatigiit akuleruttuuneruvugut una imatut paasillugu uagut kalaallit qallunaallu akulerusimalluta. Qanoq oqartarpat. Akulerusimasuusugut, kisianni iluaqutaasut immaqa oqaatigisinnaavara pissutigalugu aamma inuit assigiinngissusaat tassani ersertaramik. Taavalu ilinniagarput, qanoq, pinngitsoorata inuit assigiinngitsut aamma naapitassarigatsigit. Maani tassami ukiut sisamat ilinniartarassi naammassiguit taava sumi siulissallutit naatsorsuutigaavit? Siullermik misigisaqaqqaalaarusuppunga, paasinarsiumaarpoq immaqa taamanikkussamut suna suliariumanerlugu. Uku assigiinngissuteqarami ila medicinski kirurgillu imaluunniit arlaannik ila, taamanikkussamut paasinarsiumaarpoq. Kisianni Kalaallit Nunaanni soorunami sulerusuppunga pissutigalugu nalunngilara amigaataasarluta, kalaallisut oqaaseqartuusugut. Namminersorneq pillugu isumaliooqatigiissitat tunngaviusumik saqqummiussaanni ilaatigut allassimasoqarpoq. Ilinniarfiit kulturikkut inuiaqatigiittullu ilisarnaatinik attassaffiussasut. Tamannamita qanoq paasineqarsinnaalluni? Tassani ilinniarfiit eqqartorneranut ilaavoq uani isumaliutissiissummi sulisoqarneq aammalu sulisunut ilinniartitsineq isumaliooqatigiissitani annertuumik sammivagut. Soorunalumi aamma aningaasat, inuiaqatigiit ilinniartitaanermut aningaasaliissutigisartagaat qanoq sunniuteqartiginersut. Taakkua aamma alapernaallugit. Takusinnaallugulu ilinniarfiit minnerusut eqqarsaatigigaanni, ilinniartukitsut aammalu ilinniartitsisukittut. Taavalu aningaasaliissutit ilinniartumut ataatsimut naatsorsoraanni. Allanut ilinniarfinni annerusunut sanilliullugit amerlanerujorujussuupput. Aammalu ilinniarfinni taamaattuni pissarsiarineqarsinnaasartut aamma killeqarnera aamma taanna soorunami eqqumaffigivarput. Nalunngilarput ilinniarfiit mikigaangamik ilinniartitsisussaqarniarnerat assut ajornakusoortartoq. Taamaalillutillu aamma ilinniartitsisut ataasiakkaaginnannguugaangamik arlaqanngitsuugaangamik sulinerminni kiserliorlutik sulisartut, uffali ilinniarfinni annerusuni ilinniartitsisoqatigiit amerlasuujugaangamik, piginnaasamikkut imminnut immersoqatigiillutik, tapersersoqatigiillutillu ingerlasinnaasarlutik, kisianni taanna tassa ajornarluni ilinniarfiit mikinerusut eqqarsaatigissagaanni. Nunatsinni aviisit ilaata allassimasoq tunngavigalugu tamanna allaaseraa 1999-imi siunnersuutigineqartoq Namminersornerlu pillugu isumalioqatigiissitap allaaserisaa innersuussutigalugu. Taanna ilalersornagu akerlilerpat. Jamen, det var jo en korrektion, kan man sige. Fordi at det, der var vigtigt for mig, det var at få, kan man sige, orienteret om den misforståelse, der lå. Og det er måske en generel, eller, kan man sige, forståelse, som jeg gerne vil. Aviisimut erseqqissaateqarpunga naqqiissuteqarlungalu. Erseqqissarneqartariaqarmat peqqissaanermut ilinniarfik sygeplejerskissaannartut ilinniarfiunngimmat qularnanngilaq peqqissaanermut ilinniarfik pineqaraangat amerlanerit taama isumaqartassasut. Sundhedsmedhjælperinummi sundhedsassistentinullu aamma ilinniarfiummat pikkorissarnerillu assigiinngitsut aamma ingerlanneqartarlutik. Ilinniartitaaneq ataasiinnaq pillugu naliliisoqarsinnaanngilaq. Sygeplejerskissatummi ilinniartitaaneq oqaluuserineqaraangat nalilersorniarneqartarpoq. Tamatumunnga ineriartortitsigatta siuarsaallutalu pisariaqarsorivippara allaaserisaq erseqqissuliorfigissallugu. Ja. Tassa maani aallaqqaammut 1994-imi aallartipput, uanga siullersaat holdini ilaavunga. Taava 97-imi naammassigama una iluaqutigivaa ila marlunnik oqaaseqartuugatta. Taavalu soorunami aamma qallunaartagut, qallunaat nunaanninngaanniit tikittarput. Una marlunnik oqaaseqartuulluni taanna sakkut pingaarnersaatut aamma isigisarpara uanga kisianni aamma taanna kisimi apeqqutaannginnami, oqaatsit kisimi apeqqutaanngillat. Kisianni aamma una eqqaalaarusuppara nunatsinni ila qanoq ingerlanersoq napparsimaleqarfik. Taava nunat tamarmik ataatsimik isigalugu taanna pingaartutut uanga isigigakku. Maani ilinniarsimaneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Pingaaruteqarpoq massakkut ukiut quliunngillalluunniit aallartimmat. Ila ingerlaqqittariaqarpoq, peqqissaasut pinngitsoorsinnaanngilagut aamma eqqarsaatigigutsigu makku vikarerpassuit tikittartut. Tamakkua taava ila nunatsinni imaattoq akisunerujorujussuanngussagamik. Taanna uanga isumaqarpunga naapertuutippallaanngilara taanna naapertuinerunnginnami. Vikarinik tikisitsisaqattaarneq taava pingaarnerussaaq ila uagut nunatsinni nammineq peqqissaasunik ilinniartitsisarneq taanna pisariaqarluinnarpoq. Sygeplejerskitut ilinniartitaaneq unitsinneqartussatut innersuussivisi? Naamik, taanna eqqartunngilaq, taanna uanga mikisutut akunnattutut taarusuppara angissusia eqqarsaatigalugu. Taanna eqqarsaatitsinniinngilaq. Soorunami ilinniarfinni nalilersuinermi aamma ilanngullugu eqqumaffigisariaqarpoq. Ilinniarfik taanna nunatsinniinngikkaluarpat, ilinniarfiit assigiinngitsut nunatsinniinngikkaluarpat. Taava tassani ilinniarneqarsinnaasut allanik ilinniarneqaraluarpata ilinniarlutik naammassisut qanoq amerlatigisut nunatsinnut, nunatsinnummi taava utissappat aamma soorunami nalilersuinermi taanna pinngitsoornani ilanngullugu taasariaqarpoq. Sygeplejerskinngorniat ilinniarfiat atorunnaarsinneqarpat tamanna qanoq sunniuteqassava? Altså, hvis uddannelsen, hvis man gik derhen, så vil man jo rive en hel masse med sig. Man kan sige, at sygeplejerskeuddannelsen er jo også fødekæde til sundhedshjælper- og sundhedsassistentuddannelsen. Sygeplejerskinngorniat ilinniartitaanerat unitsinneqarpat suna tamarmi issasoortussaavoq. Sygeplejerskissatut ilinniarnerup kalitaraalusooq ilinniakkat allat soorlu sundhedsmedhjælperinngorniarneq sundhedsassistentinngorniarnerlu. Eqqarsaatigiuminaapporluunniit tamanna qanoq kinguneqassagaluarnersoq, tassa sygeplejerskissatut ilinniarneq unitsinneqassagaluarpat. Sygeplejerskit 46 naammassereerput, taakku akisussaaffeqarlutik inuiaqatigiinnut sunniuteqalereerput. Ilinniartitaaneq ineriartortissimasarput unitsikkuminaassaaq. Nunatsinnuinnarmi peqqinnissaqarfimmut sunniuteqarani aammali nunarsuarmioqatitta peqqissuunissaannut aamma sunniuteqarpoq. Nunatsinni sygeplejerskitut ilinniartitaaneq Danmarkimisulli ingerlanneqartarpoq, taanna tunngavigalugu sumiluunniit sygeplejerskitut sulisinnaapput. Aamma pikkorissartuarsinnaapput, pikkorissarnikkut qaffassarsinnaallutik. Nunatsinni sygeplejerskitut atorfeqassallutik soqutiginnittut amerliartuinnarput. Soqutiginarpoq aamma eqqaassallugu suli Namminersulerata sygeplejerskitut ilinniartarsimasut qassiuneri taassallugu assersuutissaqqimmat. Peqqinnissaqarfik Namminersornerullutik Oqartussanit akisussaaffigineqanngikkallarneranut sanilliullugu sygeplejerskitut ilinniarsimasut ullumikkut 500 procentinik amerlanerupput. Suunuku ilinniarfiit tikkuartorneqartut? Tassa ilinniarfiit mikisut arlallit soorunami eqqarsaatitsinniipput, assersuutigalugu tusagassiortunnguarniartut ilinniarfiat, maamma ilinniarfiit allat ima soorlu universitetimi sammisat ilaat soorlu teologimi ilinniartitsineq eqqaamanerlunngikkuma massakkut sisamanik tallimanilluunniit taamaallaat ilinniartoqarpoq. Ilinniakkat taamaattut ilinniartumut ataatsimut naatsorsorlugit inuiaqatigiit aningaasarparujussuit atortarpaat. Hvis man kigger på Selvstyrekommissionens principbetænkning for eksempel, så synes jeg jo, at den i sin tænkning peger på, at det er vigtigt med velkvalificeret grønlandsk arbejdskraft. Og der mener jeg Namminersorneq pillugu isumalioqatigiissitat tunngaviusumik saqqummiussaanni tikkuaasoqarpoq ilinniarluarsimasut pisariaqartinneqassasut. Isumaqarpungalu peqqissaanermut ilinniarfiup siunertaq tunngavigilluinnaraa, tassa nunatsinni ilinniarluarsimasunik ilinniartitsisarnissaq. Aamma pilersaarutigaarput sygeplejerskinut ilinniartitsisut qaffasinnerusumik ilinniarsimallutik ilinniartitsisuusalernissaat, tassa bachelorinngorlutik 2004-mi ilinniartitsisalernissaat. Taanna sygeplejerskitut ilinniarsimasut qaffasinnerusutut ilinniartaligassaattut pilersaarutigaarput. Taamatullu naammassisoqareerpoq, arlallillu taamatut maannakkut ilinniagaqarput. Maani ilinniartitsisuutigalutik sumiiffimmit allamit pisassinneqartarlutik ilinniartarput. Namminersorneq pillugu isumalioqatigiissitap tunngaviusumik saqqummiussaanut tamanna naapertuulluinnarsoraara allassimasoqarmammi ilinniarfiit kulturikkut ilinniartitaanikkut inuiaqatigiittullu ilisarnaatinik attassiffiussasut tamannalu maani naammassisinnaalluarparput. Tassa imaat ila siunissami takorluukkat eqqarsaatigigaanni namminersulernerulernissaq eqqarsaatigalugu ila nammineq peqqissaasunik ima naammassitsisinnaanngikkutta. Taava Danmarkimut atuariartortariaqartassapput ilaalu uternatik. Taava qanoq ililluta namminersulernerulissuugut kalaallimik peqqissaasoqanngikkutta. Maani atuarfimmi peqqissaasut kisimik naammassineq ajormata. Ilinniartut allat aamma naammassisarput uku sundhedsassistentinngorniartut ila ukiut marluk matuma siorna aallartittoq. Massakkut imaat sundhedsmedhjælperiunikkut arlallit aamma sundhedsassistentitut naammassereerput allallu aamma naammassilerlutik. Taavalu STR-nikut aamma periarfissaralugu ilinniaqqillutik sundhedsassistentinngornissaminnut. Tassa taakku gruppit marluupput ila sygeplejerskit, sundhedsassistentinngorneq kisianni aamma STR-tut, sundhedslinjertut aamma maani atuartarami. Taamaattumik ila pingasuinnaat naammassineq ajorput ukiumut. Inuppassuit naammassisarput napparsimavinni sulisinnaasut. Taavalu aamma saniatigut pikkorissarnerit assigiinngitsut aamma maani pisarlutik. Portørit assersuutigalugit aamma kursusertussaapput. Uagullu peqqissaasuusugut aamma pikkorissarpugut ilinniartitseqqinnissatsinnut tigusinnaassalluta. Jamen, det er, at vi har Center for Sundhedsuddannelser her i Grønland og uddanner vores egne sygeplejersker og sundhedsassistenter og medhjælpere. Det betyder faktisk rigtig meget. Det betyder nemlig, at vi kan putte, hvad skal jeg sige, vilkår og arbejdsbetingelser ind allerede under uddannelsen, som gør, at Peqqissaanermut ilinniarfimmi sygeplejerskenik, sundhedsmedhjælperinik, sundhedsassistentinillu ilinniartitsisarneq Kalaallit Nunaannut pingaaruteqartorujussuuvoq. Namminneq nunaminneersuunertik ilinniarnerminni iluaqutigisartorujussuugaat. Sygeplejerskitut ilinniartitaaneq unitsinneqassagaluarpat peqqinnissaqarfimmut sunniuteqartorujussuussaaq. Namminneerluta ilinniartitarisimasatsinnik amigaateqalissalluta, taamaalillutalu nunanit allanit pissarsiniartariaqartalissalluta. Allamiut Kalaallit Nunaannik pissutsinik ilisimasaqanngitsut atorfinitsinneqartassallutik. Tamanna Kalaallit Nunaannut pitsaanerpaatut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Qanormitaavami nunatsinni ilinniarsimasuinnarnik sygeplejerskeqalissaagut? Altså man kan sige, at vi har en målsætning om, at vi gerne vil uddanne så mange, der overhovedet er muligt, men vi vil ikke gå på kompromis med kvaliteten. Og det er det, som jeg synes, der er vigtigt for mig at gøre opmærksom på og sige, derfor skal det også være muligt at kunne tilbyde praktikpladser. Ukiut aalajangersimasut qaangiuppata ima imalu amerlatigisut naammassissinnissaat anguniarneqanngilaq. Taamaattoq anguniagaraarput amerlasuut naammassisarnissaat. Pitsaasumik ilinniartitaanerisa ajorseriarnissaat akigitikkusunnagu praktikkerfissaqarnissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Praktikkernerisa nalaanni siunnersuisinnaasunik pikkorissartitsisarpugut. Ilinniarnerisa nalaanni praktikkertitsisinnaassutut aamma ilinniartinneqartarput, aamma sundhedsassistentit taamatuttaaq ilinniartinneqartarlutik.